David Evans o Sirgar a fyne dal yn mwynhau fan hyn yng nghanol a Defaid Texels. A Defaid, 2 flwyddyn ei hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd, David, ynddo fe, a waw, mae yna bwer fan hyn, yn dos e? O, dosbarth a hanner, Meinir. Ie, mae'r rhain i gyd yn ddefed sydd wedi magu wy'n tymor hyn hefyd. So maen nhw'n ddefed sydd wedi gwneud i siar am Lenny'n barod ac yn troi allan yn edrych yn ardderchog mae heddi, chwarae teg. Mae yna bwer yma, set. Edrych ar ein, mae nhw'n edrych yna goel yn dyfe, wedi gweithio'n galed fel ti'n gweud. Yn sicr, gwedd eithriadol arno nhw, chwarae teg. Dosbarth cryf o ddeg o ddefed yma hefyd. Bydd y defed yma gyd yn gywir yn ei cydeiriau hefyd, defed sydd wedi magu'n barod, a gan nhw edrych fel hyn, chwarae teg, mae'n eitha camp. Ydy, yn enwedig, mae'n rhaid i gofio, ni wedi cael gwanwyn ofnadw, ydyn ni? Do, yn sicr, dwi ddim wedi bod yn un hawdd, unrhyw ddafod i fagu o'n Lenny, ond fi'n siŵr bod rhaid wedi gwneud jobyn da iawn ar ei oen a wedi cael ei troi mas cystal beth maen nhw heddi, chwarae teg. Na gym ar defed yma wedi cael yw glaw ar ei cefnau, ers bron i fod sioe frenhinol y llynedd. Ydy fe? Ie, mae wedi bod yn sialens aruthrol yn dwi. Mae wyna wedi bod yn un caled, ond mae'n neis i fod allan yma heddi, a'r bach o hael ar ei cefnau nhw am change, a nhw'n edrych cystal. Mae Cymdeithas y Defaid Texels, dyma un o'r i'r un Prydeinig yw'r un fwyaf yn y byd. A eleni, mae'n dathlu 50 mlynedd o fodolaeth. Mae hwnna'n garreg filltir arbennig, yn dwi? Ydy, yn sicr. Mae'n dangos cryfder y bryd hefyd, bod nhw'n bryd sydd wedi mynd o nerth i nerth, wedi gallu para am 50 o flynyddoedd a gweithio 50 arall, fi'n siŵr. Just yn dangos pwy mor dda mae'r bryd, fel bryd commercial a bryd pedigree, really. Mae dan nhw ryw 2,000 o aelodau a maen nhw'n creu catalog ar gyfer gwerthu rhyw 10,000 o bennau o anifeiliaid bob blwyddyn. Mae hwnna'n dipyn o rif, 10,000. Tipyn o gamp, yn dwi. Fi'n credu, fel o'n i sôn, just y ffaith bod gwmyn o opsiynau fel opsiynau commercial yn dangos bod nhw'n gallu gwerthu cynifer yna hyrdod heb rhyw lawer o broblem, really. A maen nhw nawr yn dechrau mynd lawr y trywydd o dod â technoleg mewn i'r bryd. A fi'n credu, wrth mae ffermio mynd, bydd fwy o technoleg yn y byd amaeth, yn bydd e? Ie, yn sicr. Ni wedi bod yn edrych ar EBVs ers blynydde, ond mae'n neis i weld bod ni'n dechrau symud ymlaen i fod bach yn fwy technegol erbyn hyn. Mae'r cwbl hyn yn gallu rhoi opsiynau i chi i edrych ar y ddafad a gweld mwy na just beth mae'n edrych fel yn ôl i chorffi. Mae'n gweld beth yw i potensiali ar bapur, os lyciach chi de. Mae yn bwysig, ddo, yn dweud, bod ti'n edrych arni trwy dy lygad dy hunan hefyd, yn dweud. O, yn sicr. Mae'n anodd i beidio. Ydy, na, yn sicr. Byddwn ni ddim yn licio fynd ar ffigurau yn unig, achos mae'n rhaid bod chi'n joio fe chi'n edrych yno hefyd, yn dweud. Pan ti fynd mas i'r cael, ganolwyna, wedi blino, mae'n neis i gael gweld rhywbeth sy'n rili dal dy lygad i, godi gwyn, yn dweud. Ydy, definitely, godi'r galon tyfu bach. Ond maen nhw yn gweud, disgwyliadau'r gymdeithas yw, bydd y gwelliannau genetig maen nhw'n neud i'r bryd nawr dros yr 20 mlynedd nesaf, gwerthia 334 miliwn i'r diwydiant defed yn y Deyrnas Unedig. Waw. Os hwnna'n wir, fe fydd hwnna'n anhygoel yn bydd e? Eitha camp yn bydd i, ond os ni'n gallu gwella'r genetics gwmyn yn ni, bod wy'n sy'n dod allan o'r hyrdod yma yn cynyddu mewn gwerth, wel, sy'n ni ddim na bod na'n ddatganiad gwir. Reit, fi'n credu na ni adael i am ychydig, rhoi hoi fach i curi wrth bod i'n mynd trwy phethau fyna, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill yr Iban Coch fan hyn yn nosbarth y Defed 2 flwydd neu hun. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed, ni nawr yn nosbarth y Defed 2 flwydd neu hun, Ciri Comodi o Ynys Manwy, yn mynd trwy phethau nawr, a dwi'n meddwl o bosib, Dafydd, bod wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn falle, y drefn terfynol? Byddwn ni ddim yn syni ni, Meinir. Mae'n drefen cryf ar y funud, mae Clanfield fyna ar y top. O Rydychen. O Rydychen. Eisoes wedi gwerthu o'n hwrdd am 100,000 o bunnau. Yn ail fyna wedyn ar y funud, mae Geraint Williams, dafod a hanner fyna, rhaid gweud, mae lle da arni. Geraint, Rhys sydd wrth y lliw yn dyfa i fab Tynllyn Ceredigion, Sioe y Cardydd eleni, fydde fe neis i weld nhw'n neud yn dda? Fydde fe neis i weld nhw'n neud yn dda. Mae da nhw 4 gwahanol bryd fan hyn yn y Sioe eleni. Mae hwnna yn dipyn o beth yn dweud, mae lot o waith. Tipyn o waith i droi'r un a'i gyd mas i'r safon maen nhw wedi fan hyn, Meinir. Chwarae teg, os yw'r brydau arall yn dilyn ôl y ddafod yma, fi'n siŵr gen nhw sioe dda. Ydy, ond mae hon yn ddafod dda. Fi'n licio yma yn ail fyna. Mae'n stylish yn dweud. Mae'n siarp yn y pen, mae'n llydan trwyddo yn dweud. Mae'n agos iawn i'r brig yn dweud. Ydy, agos iawn i'r brig. Dafod digon neis yn trydydd, cofio di Meinir o iddo Jennifer Aiken.
rhain ddim yn anghyffredin i'r cylch yma wedi bod yn gweithio i Defaid Texels. A nawr yn byw yn Milhaws swydd gair Herfryn. A dyna ni! Wedi dewis, y ddafad Lamfield. Ie, o'r i dychen. Wel, llongyfarchiadau mor i nhw. Ond byddwn ni'n gweud mae'r ddwy gyntaf yn agos iawn. Trwch blewn iddo, di siwr? Agos iawn, Mynir. Ie! Wel, dyna ni. I Loegr a the Wobr y gyntaf yn diwedd. Ar ôl tipyn o grafi pen, da ni'n dweud. Well, congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Oh, cheers, thank you very much. She is amazing, isn't Oh, she? she's Powerful you. Grateful you. Yeah. Grateful. But she's 2-year-old, so I bought her out of Lanark this time. She's like 7 and I've got a very good ewe lamb at home by her. Oh, wow. Yeah, very good ewe lamb. So not only she looks well, but she breeds well Oh, as well. she breeds very well. Breeds very well. We'll flush her this time, put embryos out of her this time and see how we get on next year. Exciting times ahead. Oh, definitely. Cheers, thank you. Llongyfarchiadau mawr i chi. Cheers. Da iawn.